warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Vito Ardina. Kali ini saya akan membuat konektor masker yang juga bisa berfungsi menjadi gelang. Bahan-bahan yang digunakan 28 cm batu pecah, 10 buah kristal labu ukuran 8 mm, 2 buah kait udang, 5 buah ring ukuran 0,6 mm, 2 buah stopper merica, string kabel dipotong 60 cm, 1 buah paku 9, 1 buah paku T, lem F6000. Alat yang digunakan 1 set tang pembulat, tang penjepit, dan tang potong. Langkah pertama, stopper merica dimasukkan, lalu dijepit dengan tang penjepit. Setelah itu kita masukkan kristal labu, lalu dimasukkan batu pecah di sisi sebelah kanan 5 buah, di sisi kiri 5 buah. Nah, seperti ini. Lalu kristal labu dimasukkan, silang seperti ini. Kita tarik string kabelnya. Nah, seperti ini. Rangkaian ini diulang sebanyak 7 kali. Setelah seperti ini, kristal labu kita masukkan, setelah itu stopper merica, lalu kita jepit dengan tang penjepit. Setelah itu dipotong. Di stopper kita beri lem F6000 supaya lebih kuat. Kita tunggu dulu sebentar sampai kering. Setelah itu kita buat hiasan gantungan.
Kita masukkan paku 9. Seperti ini. Lalu ring dipasang. Dan juga kait udang. Sisi sebelahnya dipasang 3 ring. Setelah itu kita pasang hiasan gantungannya. Di ring yang pertama. Nah, sudah selesai konektor maskernya, multifungsi, bisa jadi gelang juga. Terima kasih yang sudah nonton video ini. Terima kasih juga yang sudah like, comment, share, and subscribe. Semoga video ini bermanfaat ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.